Цӕгат Ирыстоны кусы ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды штаб. Йӕ уӕнгтӕ систы ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организациты архайджытӕ, юристтӕ ӕмӕ медиакъабазы специалисттӕ. Штабы уӕнгтӕ сӕ цӕст дарынц республикӕйы ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Штабы кусы видеоцентр дӕр. Видеокъулыл ӕхсӕвӕй-бонӕй фенӕн ис республикӕйы ӕппӕт ӕвзарӕн хайӕдтӕ дӕр. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыста ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ политикон партитимӕ. Хъӕлӕс кӕныны бонты архайдзысты 700 ӕхсӕнадон цӕстдарӕджы. Фидаргонд ӕрцыдысты 335 участочы. Ӕхсӕнадон штаб кусдзӕн, цалынмӕ ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уой, уӕдмӕ. Ӕхсӕнадон палатӕ дӕр йе стыр ӕххуыс хӕссы уыцы ӕвзӕрстытӕм. Паддзахад ын куыд бабар кодта, афтӕмӕй цӕттӕ кӕны ӕхсӕнадон цӕстӕнгас чи дары, ахӕм адӕмты. Абоны бон 1000 адӕймагмӕ ӕввахс адӕм ацыд ахуыр. Уыдон зонынц, сӕхи куыд хъуамӕ дарой ӕвзӕрстыты, сӕхи куыд хъуамӕ дарой, чи рбацӕудзӕн ӕмӕ ӕвзаргӕ чи кӕндзӕн, уыдоны бартӕ дӕр.